Ag Chruthu Seinnliosta ar YouTube. Sa rang tag a shot a spáin me bhaid chun a Seinnliosta Chruthu ar YouTube. Sér de dá Gaeilge Seinnliosta ná grúpa físeán ar an ábhar céine a hainean in ord chean ar cheann. Nuair a chríocnaí an físeán amháin tosaíonn an chéad ceann eile go thuaidhbríoch. Ní gád an lucht fécin a clicáin le cordú chun físeán nua a henam. Chumasíonn Seinnliosta idir ghaltaí agus bhúnsaoirí le bhreathnú ar thrá físeán atá bunathe ar ábhar nó hapig. Is féidir Seinnliosta Chruthu go héasca, an seo feicim méid chun YouTube an chumaisiún am umíocht agus cosan taltóirí. Tá srahanna de Seinnliosta Chrutha acu agus iad ar fad banante le topicí éagsúla. Mar sin tá sé éascad an lucht fécin a físeán a amsú an téime chéine. Ní gá físeán féin a Chruthu afach, is féidir Seinnliosta Chruthu go siimplí le físeán a amsíonn tú ar YouTube. I dosach báire is gá chuntas YouTube a bheith agat chun Seinnliosta Chruthu. Má tá chuntas Gmail nó G Suite agat hena féin tá chuntas YouTube agus go thuaidhbríoch. Manuel is féidir le chlárú de chuntas Gmail séar an aisce. Nuair a legáann tú is deacha de chuntas G Suite clicáil ar an icon YouTube i lánseirí app na Google. Tosíonn tú le físeán YouTube a amsú gur má le a chorsan áramh i de Seinnliosta. Chun na torthaí a cuaingú is tú man chórdú is féidir scagara a dhéanamh le dáta úsládála le cineáil, mas conéil Seinnliosta nó físeán atá an, le fad ama agus le cruitear eile. Nuair a amsíonn tú físeán arúnach is gá breathnú ar an omlán le cínse gúilse feúnach le roinnt le daltaí. Chun Seinnliosta Chruthu clicálann tú an canap chur leis faoin físeán. Is canap é seo le 3 líne chothramánach le comhartha simithe. Nuair a clicálann tú an canap seo tucaí rabhadlár níos. Sa rabhadlár seo roghnigh cruthaigh Seinnliosta nua. Chuir seach anam don Seinnliosta. Ba cóir go gcuirfeadh anam an Seinnliosta sios gur cruinn ar an ábhar atá an. Chur ocail san anam a cheapann tú go mbeadh do ghaltaí á chórdú. Tar éis duit de Seinnliosta anamnú is féidir le do thucratha príobháideachas arámnú. Cinninn siad seo cé atá an de Seinnliosta ar YouTube a eicáil, tá 3 rogha ann, paibli. Má tá tú a dhéirí go tucaí de Seinnliosta nó de físeán na níos i gcóirdeach torthaí gur féidir le aon a dhéanamh. Neamhliostathe ní tucaí de cheannail YouTube a níos i gcóirdeach torthaí agus féidir le nasc príobháideach a roinnt le do ghaltaí agus príobháideach. Ban úsáid a seo do chanéil a chruchaí tú do dúsáid príobháideach agus nachhfuil tú a dhéirí a roinnt le aine. Táim se chun neamhliostathe a ranú mar tá a géirí é seo a roinnt le mo ghaltaí. An sin clicáil ar chruchaig agus tá an físeán seo choratha go thuaidhbríoch le mo Seinnliosta nua. Anis tá chun níos mó físeáin arúnach a amsú gur féidir le mo chur leis an gceann seo. Seo bailach eile gur féidir leat rud éigin a chur le Seinnliosta. Sa chá seo tám chun an físeán seo a ranú ach déach mé ar hena féin, mar sin ní gádam clicáil ar an físeán an uair seo. Nílam ach chun an locóg a rulla Harris agus tá an 3 funk a níos. Nuair a clicáilim ar sin, ceann den a ranna atá an ná é a habháil do Seinnliosta. An uair seo mar go bhfuil anam an Seinnliosta cruthatha agam, ní mórdam a clicáil an seo. Fécinn tú híos an seo go bhfuil sé curtha leis an Seinnliosta. Anis tám chun roinnt físeán eile amsú le cur leis an Seinnliosta seo. Arís tá a haide déanta agam rihre agus tá istagam go bhfuil na físeán an seo arúnach. Nuair atá na físeán ar fad curtha le do Seinnliosta, clicáil ar na 3 línte chothramánacha ar thaobh na lábhar léid an scaláin, agus clicáil ar anam de Seinnliosta. An seo is féidir le díseán agrúin ord arúnach. Tá dhá bhealach an chun é seo dhéanamh. Is féidir físeán a haring agus a scaoile. Thumála sin má clicáilann tú ar na 3 funk beag an seo, is féidir leat íomhá díseán ar le a ranú mar bhionhail an Seinnliosta. Cílíonn se seo go bheicí na daltaí an íomhá seo nar an mraithníonn siad ar de Seinnliosta. Is féidir leat freisin físeán a bhoga go bun nó bar an lista. Ná déanjarmad chur síos a chur le do Seinnliosta. Béidir le hanam an ábhar.
Sa chás seo tá spáinní mé go bhfuil sé seo harúnach don teastas seoisireach staidir gnó agus gnó den ordeis freisin. Is féidir anam an snátha a chur leis agus mas ábhar na háirteisteimeachta atá, beidir go gcuirfidh tú anam an éad leis, don bhunscoil beidir go gcuirfidh tú anam na topica nó anam an ábhar leis. Anois chun an Seinnliosta a roinnt le do Gaeilge, clicáil ar an side don roinnt, agus rognaigh ceann den a rogna. Ní mórduit ach cópáil a rognú má hastíonn wet é seo a roinnt le do Gaeilge ar riomhphost nó ar himpelacht iarúil fálamtha. Má tá cúntas Twitter agat is féidir leat clicáil ar an ícón Twitter. Má hastíonn wet an Seinnliosta a roinnt ar blog ranga nó ar hí Foireann na scoile is féidir an cód leatbú a rognú. Má an duit do Seinnliosta a roinnt ar scoilnet. Clicáil ar an ícón chópáil agus úsláidáil é ar scoilnet. Is féidir úsláidáil dhéanamh ar scoilnet má clicáil an tú ar an rogha add a resource ar thaobh na lábhar léide an scáileán. Caidú a bheith síneathe isteach ar scoilnet chun é seo a dhéanamh. Má na híní tú isteach cheana féin is féidir clicáil ar an rogha chláirí. Má roinann tú do Seinnliosta YouTube ar scoilnet tá rucht den éirigh múnseoirí daltaí is scoileanna eile ó maith le do scoil féin. Sin dearradh leis an rang teagas ar conas Seinnliosta Chruthu ar YouTube, Tásúla gom go raibh sé úsáideach.